Ituloy tayo kakabsat. Dati lesson tayo tayo bigat. More to expect this year, great results. Nakapimpintas dati nga series tayo, di ba? Dati muna, kat nakita tayo, nga ti-expect tayo nga tawen, kat great endeavors. Dati karta, di biyag tayo, kakabsat, para iti dahi endeavor. Makiko-operar tayo, di point kakabsat. Number 2, nga nakita tayo, great blessings. Great blessings. Aduman dagiti disappointments, heartaches, aduman dagiti irritations, but han ko mga dagitoy kakabsat, iti mangupay kada tayo, because ti kitaan tayo, dagiti sagsagana ti apo nga blessing. Amen ba? Amen kakabsat? Oo. Number 3, so dati topic tayo itang, great results. Alright. So iti bigat, nakita tayo kakabsat, nga makita tayo, digitay result, ti number 1, prayers, digiti karkararag tayo. Hangking mga karkararag kakabsat. Dayta ti igam, amuyot igam, weapon. Iso detat pigsa ti Kristiyano kakabsat, kararag. Kunana di may isang quotation, kunana, he who kneels on his knees will stand strong before men, kunana. Ti taong agparintumeng nga agpakaasi gumawgawawa ti Apo ket natibkerto nga tumakder iti sangwanan dagiti tattao. So nga no adda dagiti parikotyo ita, give them all to Jesus. No adda dagiti problema yo, give them all to Jesus. Casting all your cares, dagiti burdens tayo, dagiti pagkasapulan tayo, ibagayo lang kini Apo Dios kakabsat. Amen. Kung na di Hebrews chapter 4, come boldly to the throne of grace. So I cannot overemphasize that. Basta ti challenge kada tayo, agkararag tayo because makita tayo ti great results iti panagkararag. Amen ba? No, dada digiti problema ti pamilya tayo, digiti anak tayo, kadagiti kakasinsin, kabagyan, ibagam ti Apo, kunam Apo Diyos, kunam ti saom kastoy, kat dawate kakastoy kat kastoy. Number 2, makita tayo ti great result. Number 2, iti panagpursigi tayo, our perseverance. Amen? Amom ti tao kakabsat nga gananos, no addalakit dinamnamaan na kakabsat, kat uray narigat, an-anusan nalata, ding amin. Tanarigat mo ti agan-anos ka, dahil ko nag-idi Wednesday night, notisong batkat patience manong. Patience manong. Amoy di patience, di ko na di balasang kat patience manong. Kunana, di gayam kahit nasaon di balasang kat pasensya. Ha? Ngamda tayo, dati pa nagan-anos tayo kakabsat, kat addanto iti bungaan na. Galatians 6:9, let us not be weary in well-doing. Yes. Oo. No dagiti agtaktakaw, di da maumang agtakaw. No dagiti kriminal, di da maumang agaramid ti dakes. No dagiti korap, di da maumang agtakaw. Dagiti Kristiyano, di da kumamaumang agaramid ti naimbag. Amen ba? Hantay dapat maumang agserbi ti Apo. Hantay dapat kasulit. Hantay dapat mabannog, hantay dapat nga bumaaw, dapat kakabsat, sungrudan tayo, iti momentum tayo nga agserbi ti Apo. Let's persevere in the work of the Lord. Yeah, dakay nga agbasbasa, grabit pa nagpursigi, diyo kayat nga ma-fail kayo, di ba? Diyo kayat nga nababat grado yo, isong agpursigi kayo, di ba? Kasta kumamat kada nga Kristiyano, panagserbi ti Apo, dapat agpursigi. Amen ba? Okay. Malagip ko di story ni Pastor John Idi. May panggap ka di treasure hunting. Ket nadamag na kakabsat, naamuan na nga iti may nga lote, ket adda iti naikali nga balitok, kano? Adda ti balitok ijay, uneg ti daga. So ginatang nakakabsat dayjay nga lote. Di kwan gimatang digiti bakho kada bulldozer nga usaran ng equipment tapno agkali kakabsat kalyan na kano dayjay balitok. Kat itatta kakabsat idi kwan nagrugin nga agkalin, nagrugin nga ag-excavate iso na nga kastang. So kalaunan nakakabsat
Naunag DJ nakalinan. Naunagan. Kat maupayan. Takunana, awan samot ti kwa. Kunana, awan samot ti makalik dito. Kunana nga kasta, awan samot. Anan samot agpepeso. Kunada nga dabalitok. So nagsardeng. Nag-quit. Di kwan ila ko na DJ equipment na. At isulat mapasubli kong kunana. Ila ko na jidagan kakabsat. Adamot gimata nga pada nga treasure hunter. Ginatang na jidaga. Ginatang na DJ backhoe excavator. Ginatang na DJ bulldozer na. Deti nga gimatang kakabsat. Intuloy na. Kat idi aldaw nga rugyan na kakabsat. Umuna nga aldaw. DJ panangi panangikaod na kakabsat, panangikaod na DJ backhoe na nga kasta at danaguni ping kuna na nga kasta kuna na bimaba kakabsat na panaginita antagayam kakabsat DJ gayam balitok nga ibagbaga deti mo na nga nagkali kat 5 inches lang na ngamanat na pasamak nag-give up. Dati nga Kristiyano, isagsagano ti Apo, dagiti blessing, result, balaygi. Ngamhan tayo dapat nga give up. Aduman dagiti disappointments, aduman dagiti problema, aduman dagiti parikot, anayen, saksakit, dumteng nga seasons, ti panagbiag, but let's focus on the promise of the Lord. Agfocus ka lang di kariti Apo. Kumput ka lang di kariti Apo. Standing on the promises of God. Persevere in the work of the Lord. Kat nakita tayo ti bigat, deti ministry tayo, bunga ti panagpursigi, ti pastor tayo ni Pastor John. Number 3, makita tayo ti result, iti purging. Okay? Nga ti Apo kakabsat, anat aramidon na kada tayo, salingsingan, dalusan, ikatan na digiti banag nga makailapad, makaigawid, nasakit man nga banag kakabsat, ngayon makita tayo ito napimpintas tut bunga na. Napait man digito nga kapadasan ti biag ti Kristiyano, ngayon ti kalpasan na nasamit nga blessing. Fruits of righteousness, greater usefulness, agasam deta kakabsat. Kasta ti biag ti Kristiyano, talagang ado nga pains ti pagdaanam nga talaga. Ado ti ipalasat ti Apo, pangilapalasatan ti Apo gingka nga pain ti panagbiag. Ngem amin digitoy at the purpose amin ti Apo. Your purging will turn into a praise. Amen. Purging ti biag mo, nga permi nga agsangit ka pa ay Apo. Hamot nga ti agreklamo ka, nga iibkas mo lang, DJ sakit iti pusom. Ako nang pauna yun Apo. Ngem manginanamakan ka. And your purging process, you know what? Will turn into a praise. Idaydayo mo to ti Apo ko nam Lord. Kastoy gayam ti resulta, bunga, iti ma-purge. Di ba? Kas na di balitok nga madalusan, rumwar di kinabalitok na kakabsat. Kasta ti aramidon ti Apo king ka. Iso nga, just be sensitive to the Holy Spirit. Don't give into your flesh. Don't give into your own understanding. Agpakumbaba ka ti Apo ko nam Lord, please guide me. Number 4, great results of our prospect. Amen. So itat nga malam nga rod kakabsat, itad ko kada kay ti part 2. So if we have seen the great results, makita tayo nga the great result, dagiti kararag tayo, perseverance tayo, purging tayo, prospect tayo, deti ti challenge itangarod. This is the challenge. I will give you 3 challenges. Okay? So, isurat yung kakabsat, ag-take note kayo, kat receive the word of God. Number 1 challenge, don't faint. Don't faint. Okay? Anat ka nga sawan ti don't faint. The word faint means to become weak or to lose courage. Kasla dete agluluken ti riknam, kala dete amoy di jirik na kakabsat nga naka-unfire ka tapos bigla nga makadamag ka iti makapasinnaay. So maawanan ka iti kaslang DJ masubsuban ka ba? Di ba? Agkapoy ka wenno dete agdanag ka. Agdanag ka.
Ag-worry ka, kasanungatan. So, gapo ka dito nga panag-worry, panagdanag mo, kat, you become weak, and suddenly, you lose courage. Kakabsat, normal deta. Tao tayo. We are still human. Yes, we are Christians. We have the Holy Spirit in us. Okay? We have the Word of God. At datay ti Apo, ngem normal, nga humanly speaking, at dadijay kakabsat nga panakatormentado ti panunod. At dadijay nga panagdanag. At dadijay nga panagkapoy kakabsat. Isot gapo na nga masapol nga yasidagtay ti Apo. Agkararag tayo. Oo, kat kuna tayo, Apo Diyos, I will be honest with you. Kat I am fainting. I am becoming weak. I'm starting to lose courage. But I remember the message. There will be a result of prayer, result of perseverance, purging, and prospect. Iso nga, Apo, I should not faint now. Hanak dapat nga ag-faint. Renew my strength, Apo. Isaiah 40:31, but they that wait upon the Lord, wait, they that hope on the Lord, shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Anat kay kayat mo nga ron, di ag-faint ka, mapukaw mo di courage mo, mapukaw mo di determinasyon mo, kethan kan ngagpatuloy, anantot maging resulta iti biyag mo. Diba? Nagsarden kan ngagtulnog iti Apo because you fainted. Pero kung anata, they shall walk and not faint. Oo, iso nga, hantayo ko makakabsat nga ag-faint. We should not fear. So that's the first challenge. Okay? Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12. Oh, kita nyo man dito kakabsat. Tingnan nyo dito yan. Napintas dito. Kung ano di verse 2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Sinot kitam? Hanga di problema. Sinot kitam, haan nga DJ mangted iti danag ken kakenfir. Sinot kitam, Jesus. Why? Because He is the author and finisher of our faith. Di kahit nangasawan, look to the builder of your faith. Because He is building you up. Deta nga process, ti biyag mo, process pa, part na deta ti panang build up na. So look unto Jesus, who for the joy that was set before Him, endured the cross. Despising the shame, and He sat down at the right hand of the throne of God. Verse 3, for consider Him. Ikunamno ko agat, Apo, narigrigat pa iti napadas mo. Narigrigat pa iti nagsakripisyom tapno lang isalakan na. Kat dayto lakit din nga banag tigapo na, Apo, nga kaslang haanakon ngagpatuloy king ka, kat narigrigat pa iti naramid mo. DJ ti point no ka. Hello? Reflect on that. Reflect on that. Mabaling ako na, wunangam. The reason mo ngag-quit. The reason mo, you have all the reasons. Name it all. Pero deti ti itabla ni Apo Diyos. Deti ti pang tabla ti Biblia king ka. Itabla natin sa dinami-dami ng reason mo. Dinami-dami ng problema mo. Dinami-dami ng mga heartaches mo. Dinami-dami ng mga disappointments, burdens mo sa buhay. Deti mo ti itabla ni Apo Diyos king ka kunana. Anak ko, kitam man iti papatay ko jay krus. Kitam ti pa nagsagabak. Kitam ti pa nagsakripisyo. Bimabaak manipod langit. Di ba? The Lord came down. Nayanakak iti kunluong. Iti tiyempo na nailansak ti krus. Sinagrap ko, amin nga panakaibabain. Nga panang dandanog, amin nga panang saplit da kanyak, amin nga panakailansak ti krus, binaklay ko ti krus, ijay road to Calvary, idi ko na ilansaak sa jay, pinagsusugalan da iti badok, idi ko nak mawawak, sukatin da kanyak, anak ko, amin digitoy. Kat inaramid ko nga sakripisyo, tapno maisalakan ka. So si kamata Kristiyano, uray ko nam kat, wanangam kasting amin. Ti itablam ta panunot mo detoy. Kat kunam, apay ng agkwitak, apay ng agsardengat, apay kumang nga pagbigyak iti panagkapoy, kat ni Apo Jesus, inanusan na ti sakripisyo, tapno lang ti kasta isalakan na, kat masapol mo ta nga sursurok mo ti agsacrifice. Consider Him that endured such contracts of sinners,
lest ye be wearied and faint. So, if you're fainting, if you ever come to the point that you faint, dati talaga nga umibat kan kakabsat, panunutom ti inaramid ni Apo Jesus. Adu di kiti reason nga mabaling nga mang-encourage king kang deto iti number 1 nga pangtabla ni Apo Diyos. Mawatan nyo ta word nga itabla. Kasla deta kuma nakat adu nga baryam. O nakasupot kuma. Sagpipiso nga 10,000. Ay sagpipiso nga 1,000, di nakat adu deta. Tila itablak king kagat may sa papel. O, di ba? Nakadagdag sen deta 1,000 pesos mo, puro coins. Sakit papel lang sa 1,000, itablakken ka. Di, pareho lang, tabla lang tayo, di ba? So, kas lang ti point nagat, adot problema, adot ti rason mo nga kasting aming kat kastoy, kuna ni Apo Jesus, anak ko, kita mandirigat kung anatay J. Cruz paragan ka. Jack nagriri. Jack nagreklamo. Awan tintudtudok. In fact, kunak J. Cruz, ama, pakawanem ida, di damor aramidin da. Anak ko, kitaan na. So nga datay nga Kristiyano, advicean tayo nukat bagbagi tayo, kitam ti Apo. Oh, kunada nga rod kakabsat, no kitam ti tao, maupay ka. No kitam ta sarilim yan ta sarming, nalalo ka nga maupay. Ngem dapat ti kitam ti Apo. Amen bang? Amen. Oh, ulitek. No ti padam nga tao ti kitaam kakabsat, talaga nga maupay ka. No kitaam tarupam yan ta sarming, adadda nga maupay ka. Ngam ti Apo ti kitam, saan ka nga maupay? Kat tayo sa no kitam ti Apo, i-consider mo ni Kristo na tay, para akan ka di sakripisyo na tapno di kamot nga maupay, ti pa nagserbim kanya na. Amen? So ako na DJ ko, Pastor, ko na I cannot face my problem because my problem is my face. Okay? So, amen ba kakabsat? Iso nga itata, anyaman digiti parikot, anyaman digiti kasla, makapasardeng tirik na, anyaman digiti kos nga faint tirik na, malserbiti Apo. Look unto Jesus. Look unto Jesus. Okay? Number 2 kakabsat, challenge. Tapnuhan tayo nga rod nga, tapno makita tayo, digiti great results, don't faint. Tapno makita tayo, digiti great results, don't falter. Don't falter. The word falter means to start to lose strength or momentum. To start to lose strength or momentum. Kaslamot lang isuna DJ, don't faint. Nga dete ngamin faint kakabsat kat you lose the courage nga to fight, to face the problems. Dete mo't falter kakabsat, you lose the momentum to serve God. Kala dete, kasla kung may kakabsat, gimong, kakabsat, don't lose your excitement ti gimong. Deta ket na nga sawan. Di mo lang amo, nga digiti pa nakigimong mo, ada great result na tabiyag mo. Amen ba? Hande ko na nga, nagatendak mo ti bigatan. Gusto itatanga maluman. Amo yan, di talo nga gimong tayo, Sunday morning, Sunday afternoon, Wednesday night, hanga multiple choice deta. Amoy multiple choice, select. A, Sunday morning. B, Sunday afternoon. C, Wednesday night. Select the best answer. Haan kakabsat. No dikat no at the ABC, at the D. Ano ti D? All of the above. Ngam as a Christian, if you are going to see great results, babanti pa nag-attend mo, anat dapat, you should not lose your momentum. Dapat adala ti excitement ta puso. Oo. Umay ti Sunday kakabsat kunam Apo, nabambanugag ti makalawas, ngem Apo, so katam ti pusok ti excitement, ngagdaydayaw ken ka. Sabado pelang tirabi kakabsat, nakatutbras kan, nakadigos kan, tadi kan to agdigos ang tibigat ti Domingo, gapot lamek ken lamiis na kumotukot kakabsat. Kat praise God, itang amalem, awan nang pilit ka da kayo nga makigimong, but this is because you are excited. Amen? Iso nga, deta, tandandaanan nyo, no umay ti pa nagsadot-sadot king ka, kunam Apo Diyos, madi.
Apay no maipanggap ti na inlubungan, no maipanggap ti pansarili, kas ladyak mabambannog. Kat ita, kas lagsadot-sadotak mo tanapong agbasat Biblia, di apo. So if you want to see great results in your life, don't falter. Don't lose strength. Don't lose your momentum. Keep your spiritual momentum. Amen? Dapat excited ka latang agbasa ti Biblia. Excited ka gring ti bigat. Aping excited ka gring ti bigat. Or do problema because ag-devotion ka. Excited ka nga manglugib ta Biblia. Excited ka nga manglugib ta daily bread mo. Adamo lang daily bread yung kakabsat. Oh, don't lose your momentum in soul winning. Amen? Oh, last week, I had the privilege nga naka-soul win kakabsat iji apari. In fact, di soul winning ak ni Jan, apo ko ni Ma'am Evelyn Villena, agsubli di Canada to no January 20. Sister Risa, sa Toronto, Canada siya. Toronto ka, di ba? Toronto, si Jan. Oo, nasiran ko siya ng gospel. Okay? In-reconfirm ko, tipan nakaisalakan na. Kat, excited nga agpabautisar. Idi agtungtungtong kami kung nakingkuha na dyan, now that you have accepted the Lord Jesus Christ, kat makita the excitement na kung nakanya na, in the next 10 or 20 years, sa buhay mo, anak mo, you stay the way you are, no, anya ka ita, anyan to result tabiyag mo, wano surutom ti apo, anyan to result tabiyag mo. Isa ko na nagat, Pastor, I want to follow the Lord. Diba? Oh, praise God for that. See? So don't lose your momentum in soul winning. Kakabsat, listen. Oh, dakay taklaberya, kabaro, deta printeryo. Kabaro ta printeryo. Hello? Kat, agi-print kay ti adong nga gospel tracts. Dito'y, madamami kakabsat, nga researchen ti usto nga alam mi, nga Xerox, copier. Ag-reproduce ta iti adong nga gospel tracts. Oo. Sino kada kayo ti ada gospel tracts na? Ikan yung gospel tracts, di kita motoryo, di kita luganyo, di kita bag kakabsat. Uray deta lang iti maysa, kadagiti importante, nga masursurom nga Kristiyano itang atawen. Wherever you go, bring a gospel tracts. Adaman sumangpot nga daily bread tayo, January pa lang. Kakabsat, no adadapay friends tayo, kabagyan tayo, nga di dapay na ikan ti daily bread. Aguni kayo kakabsat, ikan yung daily bread. Don't lose your spiritual momentum. Masapol nga on fire ka nga para ti Apo. Masapol nga no para iti Apo, naalibtak ka nga, agpanunot kakabsat. Nga dete, no para iti sarili, ti alibtak mo agpanunot, no para ti Apo, agpapatay ka, madi ka kabsat. Hanamay ayo ti Apo, and you will not see great results. So if you are to see great results, don't falter. Don't lose your strength. Don't lose your spiritual momentum. Amen? Natawid ko kan Pastor John, idi, kuna ni Pastor John kata ko nagkatpang, baka kasapulan tayo ti agpakada ka DJ Kapitan, dito repairin tayo nga balay ni Ma'am Evelyn. Alay ka, or bakisarita, kastoy. So napana kong kakabsat. Kat automatic. Amuyo, habit Sinanayan nga talaga. Irugiyo ngamin. Uray bagbagak dede kakabsat, no di yu irugi, awang mangyari nga resulta tabiyagyo. Irugiyo ngamin. Idi bumaba akon. Napanggam di barangay hall. Awan ni Kapitan dito, kunada. Nagminatay. Atay ti apo ko na. Napanggam di balay ni Kapitan. Hindi ko namit ko. Kabsat ni Kapitan. Kat idi sakbay kayo nga bumaba, pak ko na di panunod ko, daily bread. Panak nangalat daily bread. Nangalak ti lima nga gospel tracts ng Ilocano, pak, inlipit ko di daily bread. Di ko nakisarita kini Kapitan. Kaputa adu tao, awan chance ka absat nga deti personalin nga idil di salvation. Hopefully, adan to time, ito tiyapo, kung nakingwa na kap, make ditoy, because we are from Bacara. From Usana Bible Baptist Church kami kap, kunak. Bakara, kat ada kami ditoy, tao may mimot idano nga ibunan nagti sa utiapo. Mangrugi kami, ti ministry mi, di balay da Ma'am Evelyn. So kunahan kat, akot nagmayatang pastor. Apay ko mga irikip mi tiri daw mi, kat nagpintas deti panggapyo. Welcome kayo dito, kunana. No, da parikot yo, syakti pagunyam, kunana. O di ba, osat? Iso nga nagluko-luko di karubad jay, ni Kapitan di pagunyan tayo no kwa. Okay? Hindi ko nakap agpakada ako, ngam adaited cooking ka. Our daily bread. Basaan nyo deto, pakita king kwa na, January 12 ko nakide. O, deto inukat basaan ka.
Ay kat daka mo no basaan no saan nga matlis kakabsat adayong pakita katuno at the time na kabsat agtuga o pampanunot kunana adayin to dete pastor ngay may di alakman lucky bukman ay kat no maitamtama kakabsat digiti mabasa na touch of the needy kung kunana to kada everyone needs compassion kada kwang napintas man dete into tay pastor. At the resulta na kakabsat, apay, because di tayo patay-patay. Nagalibtak tayo ti trabaho ti Apo. Amen! Kabsat, don't falter. Agal-alibtak tayo ti trabaho ti Apo. Amen ba, mga kapatid? Amen. Oh, dakay nga daga digita sanctuary, bagayo ta kaabayo. Agal-alibtak tayo ti trabaho ti Apo. Hante ipalubos nga iti nainlubungan tayo nga naalibtak tayo ti trabaho ti Apo. Amen, kakabsat. Oh, maaramat na kati Apo kakabsat, basta agal alibtak ka nga para iti Apo. Kita, musla ko maitatam. Ibagak amin di gito, new believers. Kanahin nga may ibagbaga kakabsat. Nakadadu tayo kakabsat. Kasano tayo nga makita nga di gito yung resulta, di gito new believers aggrow da. Anat makita tayo nga resulta nga di gito new believers kat aggrow, agmature da. Awam mo ti agalibtak ag-follow up. Awam mo ti disciple, awam mo kakabsat ti agawis, awam mo ti mangtawag, mangkumusta. So agal-alibtak tayo. Amen? Don't falter. Number 3, may katlo. Don't faint, don't falter. Number 3, don't be fickle-minded. Don't be fickle-minded. Okay? Hangat ay pickles nga makbakan, deta kakabsat. Deta fickle-minded. Tikan ang scientifical-minded, prone to casual change. Mabaling adda ka datay deta, alisto tayo agbaliw. Inconstant. Masapol kakabsat ti consistency. Hello? Deti, folter kat kwa, masapol kakabsat nga maintain the momentum, keep on fire. Deti mo, don't be fickle-minded. Stay consistent. Masapol ti consistency. Hala nga, persistency, kakabsat, masapul ti fervency, masapul pa iti consistency. DJ, don't faint, masapul na persistent ka. Persistency. DJ, ti antidote na. Don't falter, fervency, nabara ka lata. Fervency, surat yo. Fervency, nabara. Dito mo, don't be fickle-minded, consistency. Deta kakabsat, ti vitamin C, ti Kristiyano. Amen? Talo, ti vitamin C tayo. Anay, bagayo? Persistency. Number 2? Fervency. Sumaro no? Consistency. Deta ti vitamin C, ti Kristiyano. Ti fickle-minded, prone to casual change and inconstant. So nga dati ko matikararde ko natin, Apo, help me to be consistent, Apo. Hanga dati, awan mangipalpalagip kanya, kung jakmat arami, na na po. Masapol nga uri awan mangipalagip kanya, talagang nasursuro kun. Kasi hanti makita great result kakabsat, no, kasta nga diti, agbali na consistent. Di ba? Kasla kumano, no si kagat ada business mo, di ba? Ti business mo kumagat food. Siyempre, dapat consistent lahat ta DJ food mo, di ba? Consistent lahat ta di servisyon. Adukan basit ti tao nga umay mangan, consistent lahat ta DJ lutom. Tunukuan kakabsat, adun to lahat ta tao nga deti talaga nga deta lutom ti sapsapulan da. Dekad uray manunga kilometro ka adayuda, ngem gaputa DJ lutom iti sapsapulan da, umay da kadanunan. Why? Because of the consistency. Iso nga, we cannot please everyone and that's not our goal. Our goal is to please the Lord, but we need to be consistent, kakabsat. At times, siyempre, mood tayo, ngamaan, kang keron tayo, di kakabsat, don't be fickle-minded. Refuse to be distracted or to be sidetracked. Amoy palubos nga si kagat madistract. Adut mamisa ma-blessing ti Apo, no sa bali, iti maturong tayo. Dakay nga young people, stay focused on the Lord. Define them ti dapat focus mo ti panagbiag. Anat priority. Anat ti dapat goal mo. Damula goal tayo kakabsat. Set your goal. Set your priorities right.
and be consistent to it until you see great results. Amen? Stick to it. Aging nga makitam ti great results. So, deta ti challenge. I hope you will take that. Kada kay nga daduma, pamalagip deto yung kakabsat. Ambo tayo, dati nga nabaybay ka Kristiyano, mabalingan ang nagyudigiti nga words yan, don't faint. Nang nagyudigito yan, don't falter. Don't be fickle-minded. Reminder, dito yung kada tayo. Amen, kakabsat? And as I close, if we are going to see great results, kakabsat, remember tay devotion tay bigat. Bring what you have. Sino't nag-devotion tay bigat? Dahil naman ti ima na. Amen. Nakita yung kakabsat? Nakapimpintas? Let's bring what we have to our Lord. We will see great results as we dedicate our lives, our talents, and resources. Now listen, amoy't aramidon tayo ita, nabayag nga awan invitation tayo, awan tayo man ti kapilya, but wherever you are, if you are in your home, ti aramidon tayo ita, agparintumang tayo. Kat kuna tayo apo, nagpintas ti message, great results ti agur-uray. I want to rededicate my life to you, Lord. Ita nga tawon apo, baliwak nga idedikar ti biyag kugan ka. Idedikar ko ti talento, ti resources. Nagpintas dito ko na you don't have to feed the 5,000. You just have to bring your loaves and fishes. You don't need to give 1 million if what you only have is 1,000. But if you give the 1,000, God will give the increase and will bless the multitude. Oh, just as Jesus took one person's meal and multiplied it far beyond anyone's expectation or imagination. You just don't know. Katamuyo, He'll accept our surrendered efforts, talents, and service. He just wants us to be willing to bring what we have to Him. Saan nga require ti Apo king ka, di awang king ka, di addagan ka, isot dawatan ti Apo, katkas deti ubing, 5 nga tinapay, 2 nga ikan, kitam, inted na ti Apo, binendisyon ng ti Apo, anat na pasamak, great results. Oh, great results. At dapat deti nakablesa ka parte na tinatay, nga kunana, this illustrates the value of sharing. It also reminds us to bring what we have, even when it seems to be insignificant. Abalin ako namkat anak kumamot deto 5 gasot kunam siguro. Kat ni nagdadakkel ti commitment ti daduma. Ngam isot ka ba elag Apo, I bring it to your feet. You know what? Deta nga 5 gasot, naggapu iti pusom, in deny mo ti bagim, nagsakripisyo ka, bendisyonan ti Apo deta kakabsat. And God will multiply that. Amen, kakabsat? Kat you know, digiti kakabsat tayo listen. Amoy digiti makit-kita yung ita nga great result. Amoy tina-observe ko. O observe ti pa naggunay ti Apo. Palpaliiwag ti pa nagtrabaho ti Apo. Amoy yung kakabsat. Puro senior citizens. Hello? Hello? Puro elderly. Hello? Ni Pastor June, 62 na ita, 63. 62 years old ni Pastor June kakabsat. Ni Ma'am Evelyn Biliena, Ma'am Evelyn, good afternoon, 73 years old. Marigatan pa nga magna kakabsat nga mamuyo. Idisimmangput kami ijay ti Webes. Permi nga makitam ti excitement, di mi ekspektaran kakabsat ti panang sarabo ni Ma'am Evelyn kada kami. At ako nanay, di tinawagak, Pastor, ko nana. Hangko mo nga dagayam surprise na, adapa bitak na kakabsat Idi tawagat, kunak Ma'am Evelyn, na nagbiyahe kami. Ket kasanun to ti umay ditayan nyo, kat kunana kanyak, Pastor, ni Pastor Dennis to tumawag kada kami. Kunana, apay nga tanga ni Pastor Dennis, ti kayat na nga tumawag kanya na. Kunak ti ununag ko. Hindi ko ang kakabsat, kunak ang Pastor Dennis. Idi asidig kami. Tawagan mo ni Ma'am Evelyn, tawagam isunan, tawagan mo. Kat, Pastor, di ko ang kakabsat, nagsarden kami dyan labas te arko. Uray mi kakabsat. Idi ko ang sumungad. Nakigtot kami amom DJ Logan nga nagluganan na. Pinaikan na tarpulin dyan likod. At da tarpulin na kakabsat. Naalibtak ni Ma'am Evelyn. Kat amom may mapangkamlag visit, just baptizer and all. That's all. Ngam gayam kakabsat ti puso na kat inauguration ti trabaho ti Apo.
Sinursurot mi, kakabsat. Da kayo kabsat nakita siguro di impang ko ta group chat, sinursurot mi. Idi makadanong kami, di mission house makita mi, the tarpaulin dito, the tarpaulin. Welcome, HBBC. Kunana, welcome, HBBC. Apari Outreach. Welcome, HBBC. Apari Outreach. Di ko ang pinagmerienda na kami. Di ko ang nagnanapang mikinita, di may sangalote na. Karabian agar arbis, magmagna na pa nagaw-awis kakabsat, di kita inawis na. Kabigatan na kakabsat ko na pastor, nasakit di kita itumang ko, I need to rest. When ma'am ko nami, agsakitin kakabsat, tana arbisan, kita nyo, remaining strength, remaining years in dedicate na iti apo. Kunana, be ako, deti nga balayan, tamabati mo't tumatayak, itid ko lang nga para ti ministering kunana. Amuyo, kasta iti dapat panunot nga dakadatay nga Kristiyano. Life is so short. Mabati tayo amin, di gito na imateryalan na bambanag. Hanadakas, tati apo isot naggapuan na. Ngam idaton tayo mo lang isubliking kwa nagot ko na tayo, Lord, your gift is also my gift back to you. My life is a gift from you. And what I'm going to do with this life is my gift to you, Lord. Dati nga biyag ko, sagot nga naggapugan ka. Kat deti aramidek ka dati nga biyag nga panagserbiking ka, isumot ti isagot ko kaparagang ka. Digiti nga material things, blessing nga naggapugan ka. Kat ti pangusarak, digiti nga bambanag, isumot ti sagot nga itad ko nga pagdaydayaw kang ka. Ni Ma'am Lydia Agatep, I think is also, manong taon ni Ma'am Lydia, 60 plus. Ma'am Lydia, i-text mo man, nalipatak de din bagayo nga taon yon. Oh, Ma'am Lydia Agatep is from Lasam. Oo, umay tun no Martes, mabaptize kakabsat. At kung nakadakwada, ikantay heater di swimming pool kasi nakalamlamis di apari kakabsat. Agtudot malam, aginit ti aldaw. Nakalamlamis ti malam. So nga nakita yung di Bible study, nakabuniti da amin, nakamlat saan da di mimit amo. Oo. Ni Ma'am Pans, Biado, Giang, Inta Sanchez is also 73 years old. Ngam kita nyo kakabsat, ti puso da para ti ministry. Amen. Kad excited da nga mangpadpadaan kada tayo, naka-quarantine, naka-isolate da nga minita. Next week, no ipalubos ti Apo, agsubli ka manan, tiraan mi deta Sanchez. Kita nyo, my point is this, senior citizens, elderly, ni Pastor John, 62, 63 years old, kasla na mabambanog, perme, di boses na awanan ng sigilat unget nga unget. Kita nyo kakabsat, datayo nagpipigsaan tayo pelang. Kat ape nga dita idaton, dagiti biyag tayo nga para ti Apo. Kung natin kumaapo Diyos, I rededicate my life to you. Anat pagbambanagak no jak, idedikar ti biyag kuging ka. Awan la serbina, sayang lang ti papanak. Mabusbus ti tiyempo, kadagiti awan serbina nga bambanag. So nga Apo, as I say this, my heart is prayerful, tignayan na kay kumati Apo. Tatsen na kay kumatiya po kakabsat. Life is so short. Only one life will soon be passed. Si Ray Di Mandeta nga kanta. Kantaan tayo. Only one life will soon be passed. Only what is done for Christ will last. Remember that. Amoy, every time nga kanta, deta kakabsat, Ma'am Lydia Agatep is 72 years old. Yes, ma'am. 72. Imagine, 70 plus, digito usaran ti Apo. No mausar ti Apo, digito elderly, ngagmen maintenance, ti high blood kada amin, ngagkutukutumang na, datay ito kiti nga nagpipigsaan ng kakabsat, maaramat na tayo mo ti Apo. Masapol lang nga datayo, don't faint, don't falter, don't be fickle-minded. Saan ka pa guyod ti lubong? Amen, kakabsat? Oh, God can use your life. Would you like God to use your life? Sino kada kayo kakabsat, timayat nga maaramat ti Apo itang atawen. You want God to use your life. Raise your hand. Amen. Oh Lord, use my life. Deta lang ti ambok nga kasayaatan, Apo, nga pagbanagan ti biyag ko, mausar nak Apo, awanan iti sa balipay. Dakay dita Hong Kong, tanlo kayo, hangkay nga Tres Marites. Amen. No, di ka Tres Marias. Idedikaryot biyagyo, Ana Ros, Sister Rowena, ni Miss Pascual. Oo, idedicate yun biyagyo, reach out kayo. Dakay dita Australia, Nelson, and all of you, dedicate your life. Lord, use us, Lord. Kat hangkam ko mamaupay urod ut discouragement. Amen? Kaabsat?